Pakistan, on l'a vu en Afghanistan, on l'a vu au Royaume-Uni. Donc cet homme-là, c'est une chance pour la Guinée de l'avoir à la tête de l'État. Parce qu'il a eu toutes les aptitudes grâce à ses aptitudes physiques et mentales. Il a acquis un savoir-faire, il a acquis des connaissances et des expériences qui font qu'aujourd'hui, cet homme est le seul capable de sortir notre pays de cette pauvreté politique, de ce marasme économique, grâce avec toutes les richesses que nous avons dans le pays. Parce que la Guinée est un scandale géologique, mais nous avons un problème de gouvernance et c'est lui qui peut nous sortir de cette situation-là. C'est lui qui peut, c'est lui qui peut, c'est lui qui peut construire un état de droit. C'est lui qui peut nous sortir vers des lendemains meilleurs, vers des horizons nouveaux. Nous avons besoin de lui. Et aujourd'hui, je dis, si la coalition citoyenne de Labé pour le développement a jugé nécessaire de doter ce trophée du président Mamadi Doumbouya, c'est parce que nous avons compris très vite qu'il y a des canailles, qu'il y a des mystificateurs qui usent de tous les stratagèmes pour créer et entretenir un climat de méfiance entre l'État républicain et la population de Labé. Mais aujourd'hui, les masques sont tombés. Jama, on jentike ɓe mawɓe men ɗo. Wo ko Elhadj Ibrahima Sampiri, Labe. Ɗum ɗo ko Labe waɗi. Ka ɓe fijeno ballon wo fii Mamadi Doumbouya. Organisa ɗum wo fii Mamadi Doumbouya. No yurmi, no yurmi ha. Au fait, si tawi mawɓe haanuɓe wonde yeeso, puusa laamu ngu yo accu tooñe e wargol e kansugol e piiji bonɗi ko ɓe woni waɗde hannde. So tawi ko ɓen ɗon darotoo, waɗana laamu ngun éloge ji, c'est que wacca laamu, laamu bonngu, laamu warayngu, laamu kansayngu, laamu tooñayngu. Haray no hawnii, no hawnii, no aani, no maapini. Ouais, c'est-à-dire, au moment où les uns veulent que les choses marchent, ça change, et au même moment, il y a d'autres qui sont en train de déconstruire ça. Yimɓe addani law vidéo a mediaguinee.com. Ɗumanni mo. Wallahi, mi wata feƴƴinde fop mum ka page an ɗo, yewtere maɓɓe nden fof. O fennu mi holli on kun extrait on ɗo, ko to mi wowlu tun nane mi wowli, mais ɗo buy waawi nande seeɗa e message maɓɓe on. Waccugol Dumbuya, o yehi ɗo, o yehi ɗa, o waɗi ɗum, o piirani ɗa, o piiritani ɗa. C'est pas bien. Ko onon duwa men jonnude laawol. Laawol anndingol laamu ngu ko ɓoni waɗde ko naa ko moƴƴi. Naa waccugol ɓe fewndi. Naa waccugol ɗi bandiiji fewndi. Accee yaltanoo en e ɗum. Wallee en no goonga ñiiɓira e nder leydi ndi. Wallee en no goonga ñiiɓira e nder Fuutaari ndi. Wallee en wonɓe ɓen tooñude ɓe acca tooñe. Hannde ko paykon jeloy wara no waali ka berɗe. Tawata ko Mamadi Dumbuya yimɓe mum ɓen wari ɓe. Ɓe bonna, ɓe wara, ɓe kansa, ɓe nangida, ɓe aala. Fii tun, hiɓe yalti innugol men weltaaki. Onon tawa ko ɓen darton waccon. Mooɓa yimɓe Labe, yaltina kaalisi. Ɓay kaalisi leydi no saakiteede. No hulɓini, no hawnii. Wallahi. Au fait, hannde Guinée ko ɓuri maapinde, finalement ko hombo fewtata? Parce que so tawi wonaa ka sukaaɓe, wonaa ka mawɓe ɓen, haray maapini. Sikki sa hay sukaaɓe ɓen na jooni mayn ka mawɓe ɓen, ɓen ton no sitti. Yaha ton tawata ton quand même c'est un problème. No honɗen gerdude? Honto fewɗen? Honto fewɗen e ɗum ɗo? Hakkunde men Allah, honto fewɗen? Parce que suba ɗum ɗo, si ko ni laamiiɗo o continue waɗde bone e leydi, Laamiiɗo wo, si tawii naa huloowo Alla, o continue e wargol yimɓe, o tooña, o kansa, o wujja jawle leydi ndi. Et puis ko ɓuri yurmude, ko ɓuri sattude, c'est-à-dire bandiiji ɗin ko ɗi wujju dolle jawle, ɓe suuta jawdi leydi ndin, ko ɓe duwa kon waɗirde école ji, laptaaniiji, ɗate. Ndaare hannde Labe Saare, ndaare ɗate ɗen. Ndaare hakkunde Labe haa Maamu, haa Konaakiri, ndaare ɗate ɗen no wayri. Ɗum no duwanoo wonde priorité jamaa on. Hara naa yaltugol wacca sufa ɗi bandiiji ƴettuɗi pinka yehi, ɓe yaltini président jo e palais, hay so on ɗon kam meɗen anndi ko coup d'état ko wanno, kono buy quand même no miijino Mamadi Doumbouya ko ardirani ko nunɗal e peewal, kono jaka ko bandiiru hulɓiniindu ɓuri hay laamu feƴƴungu. Parce que ko ɓe woni waɗde kon ɗoo, Alpha ko duuɓi 11 waɗi ka laamu. Mamadi o si waɗi duuɓi 5 pet ka laamu Gine, fitina makko on ɓuray ko Alpha waɗi ko. No hawnii, no hawnii. O anndi buy woolay fii mawɓe men ɓen. Mawɓe men gono ton, en alaa ɓe faamude. Ko ɓe le duwa en waɗde e laawol. Mais min mi alaa ɓe faamude. Mi alaa ɓe faamude few. Au fait, piiji ɗin hannde ko fewndi ɗoo, ko piiji ɗiɗi waawɗo. Go'o, daranoɗon goonga. Sappoɗon wonɓe ɓen tooñude, inno ɓe accu tooñe, inno ɓe waɗu ko haani kon. On waawataa ɗum ɗon, fankon, hara on wolaali fus. Hay so on supportay ɓe, supportay ɓe ka niwre. Kono hara on yaltiraali nii, so yaltiri nii, on waɗay, on, seki hay ɓiɓɓe mon ɓe haray no ɓitti. Haray ɓe ɓitti. Goɗɗo ko yiyata baaben mum no yewta piiji goo, tawata pellet ko jama on ko suti kon, ɓurɓe ɓen ko suti kon, wonaa no woniri. Tawata ko fii, en tout cas, quelque part, intérêt personnel. Hein? No satti, no hawnii, no hawnii, mi anndaa on no mi wolta ɓaawo ton ɗoo. Wallaahi, on fankude no wolaali fuy no ɓurnoo. Kono innugol ɓay tun ko côté politique, ko piiji gono ton, ko wattango yili fota. Parce que ɗum ko feƴƴata, yon transition ko feƴƴata jooni. Ko nii toujours lamɓe ɓen waccira. Lanɗo arɗo o waccete. O makko alaa, sinaa oo ɗoo Lagine moƴƴa, sinaa oo ɗoo kanko e Alla e rideau alaa hakkunde maɓɓe. Hein? On tigi potto ɗon, aron ka men ɓe fuɗɗo waccude. Taw non ko wonno ɓen waccude hanki, ko ɓen kadi woni waccude hannde. Honto fewɗe? Honto fewɗe? No ɓen nde buy hanki Alpha Condé no moƴƴi, hiɓe wuuri, ɓe selli. Kono hannde hay gooto maɓɓe alaa wolde nde Alpha. Mo man, mo nanɗo woo ko Dumbuya maɗɗi. Dumbuya ko soorijo kelɗuɗo. Dumbuya makko alaa. Dumbuya kanko ko mokobaajo. Dumbuya ɗum fof ko fii goɗɗum, naa fus. Ko fii jeɓum, maa fii haray ɓiɓɓe woɓɓe no waɗa e postuji, ko sabu ɗum naa fus. Fii no ɓen ɗon protégiree ton. Bugoo to ko henneten kon intérêt jamaa on. Ɗum ɗon ɓe ƴetta ɓe bugoo ka ndiyam. Ɗum ɗon no gerdi woo. Allahu akbar. Ella alaa. Allah faw en jam.